antisipasi kecelakaan lalu lintas Salila Libur Panjang, Satlantas Polres Bandung, Polresta Bandung, Rukun Gawe Jeng Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung, ngokolaken Remcek, kendaraan pariwisata. Rencana naeta kegiatan T bakal mayang dilakonan Salila Libur Panjang di Sawatara Lelawak secara acak, ke asup ke kantor PO Bus. Poe kemis isu-isuk Perna di gerbang Kaluarto Soreang Kabupaten Bandungrengrengan petugas polisi Tisatuanal Lulintas Polesta Bandung rukun gawai jeung Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung ngokolalagen tes kelaikan atau remcek kendaraan pariwisata etak kegiatan teh dilakonan di nararaga maplibur panjang Poe Waisak 2024. jibes jeng mikrobes angkutan wisata anurek muruka sejemmleg lelewak wisata di Cuwiday Reca Balijeng pangalenngan direken piken dipariksa susura tanana Liantikkiitu Saaban komponen penting kawas lampu rem jengban dipariksa secara gemet pikenyindekendian eta kendaraan teh layak jalan Teta te Supir Anu Derong de Boga peran penting Turpinu tanggung Jawab Mawa Panumpang di tes Kasehaatan, pikan yendeken kondisi awak Nadinakayan Prima, tensi darah Majena Turkaya Nukarasa. Satu tas kendaraan Jing suppirn dicendeken dinkaian aman petugas masangkan stiker like Ja sar tangidinan rombongan wisatawan pique Nyorangla lampahan Kaat Lantas Polesta Bandung Kompogalipri nembraken eta kegiatan tembaK terus dilakkonan sarila libur panjang poe Waisak 2024 bisa jumlahlewak saja acak kasup ke kantor pe bus anu ayah di Kabupaten Bandung Teima kasih pagi ini kami gabung ke bersama rekan-rekan dari disub dari disub bahwa penguji ya penguji khusus yang mengecek dan juga dari kesehatan kami mengimbau kepada para pengemudi khususnya untuk pengemudi bus atau pengemudi minimal dia memperhatikan tiga hal tiga kesiapan, yang pertama adalah kesiapan badannya dia sendiri ya dia tidak ngantuk tidak lagi sakit ya, terus dia juga dilengkapi dengan bukti SIM kecakapan dia mengemudi yang kedua adalah performa kendaraan karena dari Dishub ada ahlinya yang menguji secara keseluruhan baik dari rem baik dari bannya lampunya dan sebagainya yang ketiga kami uh, kami menghimbau khususnya di kabupaten Bandung ini adalah sopir paham tentang informasi Dinas Perhubungan Kebupaten Bandung Nadesken yenPObes Boga tanggung jawab segemleak Kan Armada Supir penumpang je administrasi kugituna pihakna Nggerk KPO bus sangangkan te asal-asala Nyawakenbessna Turk Kudu jenakhelakaian kendaraan Jing Supirna Tekwa Yuna Koniawan Bandung TV.